Бына күрәһеңме, Рөстәм, мин янә парта артына кире кайттым. Я тоже здесь давно не сидел, даже успел соскучиться. А новый учебный год у нас начнется не дистанционно, а вживую за партами. Әйе, дуслар, исегездә булһа, май аенда без онлайн форматында бер тапшыру төшергән идек инде, ә хәзер бына сентябрь, шулай ук тагы ла бер тапшыру әзерләргә булдык. Только тема наших видеозвонков будет начало учебного года. Марсель Мухаметзянов, стендап-комик, редактор Лиги Кубков КВН, идейный вдохновитель школьных КВН-команд, автор текстов известных песен и просто юморист. Рустем Тухбеков, телеведущий детской информационной службы «Гора новостей», цикла передач «Детей много не бывает» и журналистского расследования «Кумысный путь». Всем привет! Шулай итеп, без билдәле шәхесләрнең, билдәле эшмәкәрләрнең һәм замана укучыларының ничек итеп сентябрь байрамына әзерләнгәннәрен беләчәкбез. Әйе, но мы не будем просто беседовать, мы будем задавать вопросы из школьной программы. Әлбиттә, һәм беләһеңме, әгәр дә безнең Рөстәм шылтыратһа билдәле шәхескә, мин һорау бирергә тиеш буламын. Әгәр дә Рөстәм шылтыраткан кеше дөрес яуап бирһә, димәк, миңа бер мәрәй. Да, а в конце программы либо я, либо Марсель получаем подарок. Менә шундай бүләкте без алачакбыз. Зур рәхмәт. Марсель и Рустем будут звонить известным людям нашей республики, учителям и, конечно же, ученикам. Узнаем все про главный школьный праздник – День знаний. Рөстәм, беренче булып кемгә шылтыратайык икән? А, давай позвоним тому, кто точно готов к началу учебного года, прям как я. Покупать тетрадки, вот всякое такое. Давай позвоним моей коллеге, ведущей и корреспонденту Башкирской горы новостей Миляуше Муллагуловой. Әйдә, шылтыратыйк. Алло, сәлам, Миләүшә, хәлләрең ничек? Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Бик яхшы хәлләр. Әйем, ой, күренеп тора, һәм беренче сентябрь бәйрәменә әзерләнгәнһең. Әйе. Ага, шуннан ничек, ниндәй өметләр быелгы елга, ниндәй билдәләргә укырга теләйһең? Өметләрем бик зур, чөнки быел минем өчен бик мөһим ел килеп җитте. 11 класс, имтиханнар бит инде. Киләчәккә үзеңә ниндәй һөнәр һайларга булдың, әллә һайламадыңмы әле? Киләчәктә шул медиа өлкәгә барырга җыенам. Медиа коммуникация факультетына җыенам. Миләүшә, давай освежим твои знания. И у меня, кстати, вот здесь вот целая кипа вопросов. Поэтому сейчас мы проверим, как ты готова к единому государственному экзамену. У меня вопрос из литературы. Давай, слушай внимательно. Какое полное имя у Чичикова, главного персонажа поэмы «Мертвые души»? Итләнеңме, Миләүшә? Чичиков. Юк, исемдә, әлбиттә, бер нәмә дә калмаган теге Чичиков хакында. Ну хорошо, давай я тебе зачитаю варианты ответов. Первое. Хорошо. Павел Иванович, Акакий Акакиевич, Петр Иванович һәм Борис Петрович. Вроде бы Петр Иванович Чичиков. Так, генә уйла. Әзрәк кенә уйла, ха. Павел Иванович, что ли? Павел Иванович, и это окончательный ответ? Бер, ике, өч, и это... Петр Иванович, черт! Шайтан димә. Так. К сожалению, правильный ответ это Павел Иванович Чичиков. Наверное, тебе придется перечитать. Хорошо, ладно, обязательно буду иметь в виду. Әйе, Миләүшә, тик кайгырма. Ә син бердәм дәүләт имтиханнарына ниндәй фәннәрдән тапшырырга булдың? Как раз таки. Әдәбият. Инглиз теле. Инглиз телен тапшыра булам. Шулай ук вузга кергән чакта анда өстәлмә имтихан. Әйе. Дип атала, шуның өчен шул өстәлмә имтиханнарда тапшырырга кирәк булачак инде. Әһә, ярай, аңлашылды. Миләүшә, безгә шулай итеп, бигрәк тә һин менә дөрес яуап бирмәдең, әмма кайгырма, чөнки һин миңа нык итеп ярдәм иттең. Һин дөрес яуап бирмәгәч, Рөстәм бер мәрәй югалта, ә мин бер мәрәй алам. Шулай итеп, Рөстәм, бә-бә-бә. Так, зур рәхмәт сиңа, Миләүшә. Удачи тебе, Миләүшә, в новом учебном году. Ну и хорошо сдать тебе единый государственный экзамен. Шулай итеп, Рөстәм, күрәһеңме? Мин был тапшыруда икенче тапкыр. Шуның өчен, Рөстәм, әйдә, берәр нимә яз. Минем бер мәрәем дә. Минем дустым бар. Зарина. О. Так, әйҙә артабан шылтыратайыҡ. Хәҙер инде мин шылтыратырға тейешмен, дөрөҫмө? Әйҙә, Әйҙә. мин телефон. Ага, так. Телефон минең ҡулда, ҡыҙыҡ бит, икебеҙгә бер телефон. Ә хәҙер беләһеңме кемгә шылтыратабыҙ? Бер бик билдәле министрға. Әминә Ивнеевна Шафиковаға. Мәҙәниәт министры. Әйе, мәҙәниәт министрына. Бына мин шундай дуҫтар. Мин үҙемдең дуҫтар. Мин бына шундай дуҫтар. Хорошо, Так, давайте. әйҙә шылтыратайыҡ. Здравствуйте. Здравствуйте. А как у вас дела? Хорошо, как у вас? У нас У нас все всё отлично. Наступающим новым учебным годом. Ой, спасибо. Спасибо. А вы помните 1 сентября, когда вы пошли в школу? Первый звонок. Первый звонок. Мы переехали как раз в Уфу из Бурзянского района, буквально за 2 недели до 1 сентября. И мама пошла, его записала в ближайшую школу. Ближайшая школа оказалась 49-я школа города Уфы. Мгм. Прошла линейка, первоклассников всех запустили в школу. Кто знает своих учителей, знал свои классы, они как-то все пошли, рассредоточились. И я шла просто за этой толпой первоклассников, и я стала около какой-то двери, она открыта, там я смотрю, учительница рассаживает всех учеников, и я потерялась, я не знаю, куда мне пойти. И тут она выходит и говорит: «Девочка, ты откуда?» Я же голосом говорю: «С Бурзянского района». «Ну, идем, заходи». Оказалось, это первый А класс, и замечательная учительница Валентина Ивановна, она приняла меня в свой класс, таким образом я попала к ней, и я до сих пор ей очень благодарна, потому что настолько был сильный педагог. Амина Евгеньевна, а вот как учились, какой предмет любили в школе? Училась я на отлично всегда. Мгм. У меня везде были пятерки, всегда были пятерки, но у меня была одна двойка в моей жизни, я ее тоже прекрасно помню, и О. была она. И по какому предмету? У Валентины Ивановны в классе была эта двойка по математике. Я просто, видимо, просто не поняла, и что-то случилось, в общем, была контрольная, я до сих пор помню, по какой теме, это знаки больше-меньше. Значит, и я получила двойку, вот у меня была такая Мгм. история. Я пришла домой, всю дорогу плакала, пришла домой, мама меня, я думала, сейчас меня мама убьет. Это был первый год, кстати. Но мама встретила меня с такой улыбкой, говорит: «Ты что, плачешь?» Значит, посадила меня, объяснила мне, и все, у меня больше в жизни двоек, троек не было. Вот 1 сентября, ваши пожелания нашим школьникам. Ой, нашим школьникам я хочу в первую очередь, наверное, пожелать найти хороших друзей в школе и довериться полностью своему любимому учителю. Я хочу пожелать, чтобы школа была не только источником знаний, а в первую очередь эта школа должна стать школой жизни, где бы вы научились общаться с людьми, где бы вы научились доверять друг другу, где бы вы научились дружить, преодолевать вместе какие-то там преграды, трудности. И потом, естественно, в жизни будет гораздо легче. Амина Евгеньевна, вы говорили то, что вы учились на одни пятерки. Вопрос такой. Первым городом-миллионником можно считать какой город? Сейчас варианты. Первое это Афины, второе это Рим, третье это Москва, четвертое это Уфа. Ой, наверное, это были Рим. Наверное, это Рим. Вы ответили правильно, и я заработал балл. Рустам? Второй балл. Второй балл, а Рустам у нас что-то чуть-чуть проигрывает. Что это, Амина Евгеньевна, вам большое спасибо за то, что вышли с нами на связь, за ваши пожелания. Рәхмәт. Спасибо огромное, спасибо. Бына шулай, Рөстәм, өйрәнеп ултыр. Әйҙә, һин дә берәй оло кешегә бәлки шылтыратып ебәрерһең, күпте белгән. Ну, давай, раз я уже начал со своих коллег, то и сейчас позвоню своей коллеге, только она уже не заканчивает 11 класс, она только идет в первый. Это Гузель, звезда программы Сәңгелдәк. А, я знаю. Ну, Гузель, он не только звезда, ребят, Гузель уже ветеран Сәңгелдәк. Она уже, можно сказать, на пенсии. Ну вот сейчас позвоним, узнаем, какая у нее пенсия. Давай. Так. Вот это. Гузель, сәләм. Сәләм, Гүзәл. Сәләм. Гүзәл, һинең алдында кем ул? Господин Нильсон. Гүзәл, һин быйыл беренсе класска бараһың тип ишеткәйнем, шул дөрөҫмө? Эйе. Әйе. Мин быйыл беренсе класска барам. Минем бантиктар. Тағы нимәкәй? Мәктәптә форма бар. О, бик, бик шәп. Ә һин ниндәй билдәләргә укыйм тиһең? Беренсе А класс. Ә, беренсе А классында, ну, бишкә укыйһыңдыр, әйбәт? Эйе, бишкә. Аһа. Ә һин әле укырга язырга өйрәнмәнеңме? Әллә баргас кына өйрәнәһең? Мин өйрәндем. Өйрәндеңме? Кара, Рөстәм, өйрәнгән, ә һин һаман. Ә һин үскәс кем булырга хыялланаң? Мин парикмахер булгым килә. О, Уның өсөн уҡырға ла кәрәкме? Шаяртып әйтәм, әлбиттә, уҡырға һәр ваҡыт кәрәк. Һәм беҙ киләсәктә ғорурланып ултырырға Мин ятабыҙ. дә һиңә клиент булып барырмын. Әй, беҙҙең буласаҡ отличницаға кем һорауҙар бирә әле? Әйҙә, мин һорау бирәйем. Әйҙә. Хәҙер беҙ һиңә һорауҙар бирәбеҙ, йәме? Садик программаһында ул һорауҙар мөғәйен барҙыр, бит. Шуларға яуап бирергә тырышырым. Йәме? Ярай. Если смешать краску красного и синего цвета, получится варианты ответов: зеленый, желтый, фиолетовый или черный. Ҡыҙылды һәм күк төҫтө ҡушһаң, нимә килеп сыға? Әйе. Йәшел, һары, ҡара йәки фиолетовый русса инде. Фиолетовый. Әйе, Дөрөҫ. Гүзәл, рәхмәт һиңә. Бер балл миңә. Марсель ағай, бына күр, минең ошондай аҡыллы ғына коллегам бар. Әйе, бик афарин, ысынлап та шәмәхә төҫө килеп сыға, әгәр ҙә был төҫтәрҙе бутаһаң, һәм һин бик ныҡ ярҙам иттең Рөстәмгә. Киләсәктә бишкә генә уҡы, әсәйеңде тыңла, бутҡа аша, йәме? Әйе. Ярай. Әһә. Ярай, иҫән-һау, пока. Пока-пока. Рәхмәт. Әһә. Пока-пока. Рөстәм, һин әлбиттә ҡыуана алаһың, беләһеңме? Әммә бына беҙ икебеҙ ҙә парта артында ултырабыҙ. Ә һиңә ике ҡуйырға кәрәк. Ни өсөн беләһеңме? Сөнки беҙ әле генә шылтыраттыҡ бик аҡыллы ҡыҙға, әммә һин шылтыраттың, һәр ваҡыт мин бирергә тейеш инем. Ну, давай, если звоним учительнице, мы же учительнице звоним, да? Әйе. Тогда будем соблюдать правила. Звонишь ты, задаю вопрос я. Хорошо, давай. Хәҙер шылтыратасаҡбыҙ беҙ башланғыс кластар уҡытыусыһына Миләүшә Рамаҙан ҡыҙына. Әйткәндә, ул икенсе кластың класс етәксеһе. Так, видео шылтыратыу. Һаумыһығыҙ, Миләүшә Рамаҙан ҡыҙы? Эйе, һаумыһығыҙ. Байрам менән һеҙҙе, балалар, бына быйылғы беренсе сентябргә мәктәпте ысынлап һағынып килделәр. Эйе. Сөнки ысынлап та мәктәптән Рәхмәт ҡотлауығыҙға. Эйе. Рәхмәт. Шулай итеп, Беҙ үҙебеҙ ҙә бик бик балаларҙы һағынғанбыҙ. Класты, дәрестәребеҙҙе бик һағынғанбыҙ. Бик яҡшы. Һеҙ нисәнсе кластарҙы уҡытаһығыҙ? Мин Өфө ҡалаһының беренсе лицейында икенсе класта, дүртенсе кластарҙа уҡытасаҡмын. Ике сменала эшләйем. Ике смена. Балаларығыҙ күпме? Класта. Класта. Минең класымда балалар күп. Икенсе класымда 36 бала, дүртенсе класта 30 бала. Бына күрәһеңме? 36 бала икенсе класта. Эйе. Тимәк, йыл һайын өс бала. Күсмәй ҡала. 66 бала. Миләүшә апай, бына һеҙгә һорау. Нимә ул гипотенуза? Варианты ответов. Дүртмөйөштөң сите, беренсе вариант. Икенсе, боронғо Рим императорының кәләше. Һәм өсөнсө вариант, Тымыҡ океандағы утрау. Һәм дүртенсе вариант, өс мөйөштөң оҙон яғы. Мин Өс мөйөштөң оҙон яғы дөрөҫмө? Ой, ҙур рәхмәт. Ысынлап та өс мөйөштөң оҙон яғы. Әммә бәлки кем белә, боронғо берәй императорҙың кәләше лә гипотенуза булғандыр, әйбәт. Эй, ҙур рәхмәт һеҙгә, мин һеҙҙең ярҙамығыҙ менән тағы ла бер мәрәй эшләнем. Һеҙгә бына киләһе уҡыу йылында уңыштар теләйбеҙ. Уҡыусылар тыңлаулы булһындар, һеҙҙе тыңлаһындар, ата-әсәләр ҙә һеҙҙе аңлаһындар. Ярай, рәхмәт, Миләүшә апай. Рәхмәт. Уңыштар һеҙгә. Уңыштар. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Беләһеңме, бына Миләүшә Рамазан ҡыҙы башланғыс кластарҙа ғына уҡытһа ла, әммә гипотенуза нимә икәнен бик яҡшы белә. Шулай итеп, миңә хәҙер бер мәрәйҙе кемдер яҙырға тейеш бит инде. Ҡарайыҡ әле. Ты звонишь только взрослым, вот и лидируешь. Давай лучше сейчас я позвоню человеку, который преуспел в своем деле, предпринимателю, владельцу целой сети ресторанов «Радость есть» Ренату Хилашеву. Әйҙә, шылтырат. Бөгөн беләйек, бөгөн обедҡа нимә бешергәндәр икән. Давай, может, и я зайду после него. Ага, әйҙә, мин тотам. Так. Здорово. Сәләм егеттәр. Сәләм, һаумыһығыҙ. Привет. Как дела у вас? У нас все отлично, вот праздничное настроение. Хотим у вас спросить про 1 сентября. Вот вы помните? Чем кормили на 1 сентября? Потому что у вас сеть ресторанов, поэтому вопрос такой. Я коржики помню. А, коржики. Коржики, школьные пирожные. Да, школьные пирожные тоже. Да, круто, круто. Растворимый напиток коричневого цвета, похож на кофе и клубнику. Да, кстати, у нас тоже в школе тоже есть. Это не какао? Это кофейный напиток вроде. Кофейный напиток. Так, я задаю Давай. вопрос. Вопрос очень простой, я думаю, что вы ответите. Как называется крупнейший остров планеты? Сахалин, земля Георга, Гренландия, Новая Зеландия. Гренландия. Да, правильно, спасибо вам большое. Очко, балл мне. Да, правильно. Ну а мы вам желаем удачи в вашей нелегкой работе и вкусных обедов. Да, ҙур рәхмәт һеҙгә за то, что позвонили, за то, что уделили нам время. Спасибо большое вам за такое красивое и хорошее интервью. Шулай итеп, Рөстәм, һин өлкәндәргә шылтыраттың, ә мин шылтыратҡым килә һинең коллегаңа. Тау-Тау хәбәрҙең алып барыусыһы, ведущий Горы новостей Радамир Усманов. Так, Радамир, надеюсь, мне поможет. Так, звоним. Ну, я пока приготовлю вопрос. Ну, ты так только не готовься. Здравствуйте. Здравствуйте. Радамир, привет. Привет. Радамир, как подготовка к учебному году? Идет полным ходом. На самом деле, я до последнего надеюсь, что мы не выйдем в школу, если честно. Надеялся? Поэтому я только вчера поехал закупаться школьной формой, канцелярией и так далее. Я вижу, у тебя там барабанная установка, да? Ты увлекаешься? Да, да, вот я только я репетирую как раз, и вот вы звоните. Давай что-то изобразим, мы тоже тут постараемся. Да, можем. Да. Ну, будет громко. Ну ладно, мы... Ну, давай. Давай. Мы готовы. Ну, с соседем, конечно, чуть темнее. Ой, телефон. Это, ну ты настоящий рокер, Да. конечно, молодец. Радамир, смотри, такой вопрос. А сколько прапрабабушек может быть у человека? Варианты ответов. Еще раз? Ага. Сколько прапрабабушек может быть у человека? Первый вариант ответа 10, второй вариант 8, третий вариант 6, четвертый 12. Радамир, не торопись, подумай. Ну, 2, может быть, максимум. Нет? Нет. Нет, а ты варианты слушаешь, Радамир? Чё-то ты мне не хочешь помогать, я смотрю. Ну, давай скажу, что 8. Ура! Молодец, Радамир, ты мне очень... Откуда такая информация? Пальцем в небо, ну да ладно. Ну, метко, метко. Да, молодец, Радамир, ты мне сильно помог. Что ты пожелаешь своим сверстникам? Ну, я пожелаю как минимум хорошей учебы, чтобы в этом году все получалось, потому что я более чем уверен, что этот год будет достаточно трудный, тем более, что у нас были такие длинные, ну, как бы, по идее, учеба, конечно, была на карантине, но все равно мы сидели дома, такого полного образования не было. Вот. Ну, я пожелаю, чтобы смогли быстро освоиться, появляется Ага. работа на Горе новостей, у нас 10-й сезон, юбилейный. Вот, и я очень рад, что в него попал. Ҙур рәхмәт, Радомир, я с тобой попрощаюсь чисто на башкирском, Давай. Чтобы ты учился на отлично и ЕГЭ сдавал именно по этому предмету. Башкирский язык. Пока-пока. Пока-пока. Радомир меня помог, иным коллегам, Да, кстати, коллега. молодец. Кемгә шылтыратабыҙ, бына мин инде почти еңдем мине. Ну, я не отчаиваюсь. У меня коллег много. Поэтому давай, если решили пройтись по нашим коллегам Горы новостей, Мгм. Я позвоню своему напарнику, который меня, кстати, частенько заменяет, Мгм. Салавату Заманову. Мгм. Я думаю, что он меня не подведет. Давай, позвони Салавату. Надеюсь, он готов. Ты предупредил его, то, что позвонишь? Не помню. Ну ладно. Так он у нас студент, да? Да, студент. Студент, сәләм. Сәләм, сәләм. Сәләм, хәлдәрең нисек? Хәлләр Аллаға шөкөр, яҡшы, нисек? Яҡшы, шулай. Һин нимә, яңы йоҡонан торҙоң бында, студент? Студент булараҡ, әйе, мин барырға теләйем икән, барам, теләмәйем икән. Кәңәш итмәйем, барырға йөрәгем уҡыды. Эй, эй, ярай. Һиңә нимә ҡыҙығыраҡ? Студент тормошомо, әллә мәктәп уҡыусы тормошомо? Мин футбол уйнарға яратам да ул. Мин вообще уҡыу как бы ҡыҙыҡһындырмай тип әйтер инем. Студент тормошо ҡыҙығыраҡ, сөнки һин унда үҙеңде теге иреклерәк тотаң, Рөстәм, миңә киләсәктә әйтә торам, иреклерәк тотаң. Әйе. Ҡайҙа барырға теләйем, шуны эшләйем. О. Со, бер һорау бирәм бит. Һорау бик ябай ғына. Берҙән һуң ниндәй һан? Шаяртам. Бирәм. Минең еңгем килә просто. Шулай итеп, Салават, бына һиңә ошондай һорау. Башҡортостандан Бөйөк Ватан һуғышында ике тапҡыр Советтар Союзы геройы кем? А. Муса Гәрәев. Б. Шәһит Хоҙайбирҙин. В. Исмәғил Тасимов. Г. Даян Мурзин. Т. Т. Беҙ как раз хәҙер ошо көндө шул теманы үтәбеҙ. Так. Мәктәптә иҫкә алайыҡ. Әйе. Муса Гәрәев шикелле тема. Так, ә Муса Гәрәев кем булған әле ул? Легендар летчик. Дөрөҫ, Салават. Дөрөҫ, молодец, афарин. Салават, ай-һай, Салават. Ай-һай, Салават. Молодец. Так, Мәрәй, миңәме ул, һиңәме? Мәрәй миңә. Мин ҡыуанып ултырғанмын. Салават, эй, эй. Ә? Тимәк, кемде ҡотларға? Мине Бына, ҡотла. Рөстәмде. Рөстәм, ҡотлайым. Рәхмәт, Салават. Ярай, ҙур рәхмәт, Салават. Уянғаның өсөн йоҡоңдо әҙерәк кенә бүлдерҙек, әммә беләһеңме? Таңдан да яҡшыраҡ мәл юҡ. Шул, ладно, ҙур рәхмәт, Салават. Әйҙә, һиңә уңыштар теләйбеҙ. Уҡыу яңы, әһә, яңы уҡыу йылында биштәргә генә уҡы. Амин. Һау бул. Бына шулай. Минең коллегам не подвел. Эйе, шулай итеп. Һиңә йәнә бер бәрәй. Әйҙә. Алина. Рөстәм, һин мине ҡыуып етеп киләһең. Шуның өсөн мин шундай хәйләгә барырға булдым. Хәҙер шылтыратам бер уҡытыусыға. Ябай уҡытыусыға түгел, ә йыл уҡытыусыһында еңеүсе кешегә. Шулай итеп, мин шылтыратам Фидан Фаясовичҡа. Ул биология фәне буйынса уҡыта. Шулай итеп, әйҙә, шылтыратып һөйләшеп ҡарайыҡ әле. Мәктәп программаһын яҡшы беләм икән. Үҙенең фәне буйынса түгел, әлбиттә. Ләкин һорау әҙерләгән. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте, Фидан Фаясович, как у вас дела? Как у вас? Замечательно. Все замечательно. Вот у нас такая информация, то, что вы учитель года по биологии. Мы сегодня проверяем ваши знания школьной программы, только не по вашему предмету. Давайте проверим по физике. Давайте. Да. Фидан Фаясович, если вы правильно ответите, то я выиграю. Да, а я проиграю. Так, Фидан Фаясович, такой вопрос. Чему равно отношение пути к времени? Пути. А, я даже не успел сказать вариант ответов, но вы озвучили. Ну да, пути к времени. Да, это скорость. Спасибо большое, да. Помимо этого, наверное, вы можете выиграть еще учитель года по физике. Фидан Фаясович, вот вы учитель, а вы свои школьные годы помните? С 1 сентября. Как у вас первый класс? Помните вот эти моменты? Ну, конкретно 1 сентября, конечно, не помню, но я замечательно помню свою первую учительницу Наталью Александровну. Ага. И все самые приятные воспоминания со школы у меня связаны именно с ней. Хорошо учились? Хорошо учился. Ага. Да, я закончил школу с серебряной медалью. О, да. Вы были, наверное, еще и учеником года. Спасибо большое. Конкурс не проводил. Не проводились. Да. А давайте, Фидан Фаясович, пожелания детям. Вот в этом учебном году какие пожелания у вас будут? Ну, детям в первую очередь, конечно, успехов во всех их учебных делах и неучебных. Пусть они стараются, несмотря на все те необычные регламенты, которые будут приняты в этом году. Я думаю, наши дети справятся со всем, поэтому всем удачи. Большое вам спасибо за то, что вышли с нами на связь. Уделили нам время. Ну а мы желаем вам удачи в вашей работе, хороших учеников. Ну и, Что еще? Да. Чтобы ученики были послушными. ну и да. новых званий. Ага, звание-то. Новых побед. Спасибо. Ага, ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Позвонил учителю сейчас ты, да? Мгм. Теперь я позвоню в Зилаирский район. Мгм. Все-таки мне кажется, что там мне удастся заработать балл. Да, деревенское образование все равно получше, наверное. Но про это, конечно, я не знаю, но уверен в самом человеке. А Айтуган, если бы ты в деревне учился, ты бы знал. Давай, Айтуган. Айтуган Айткулов, победитель песенного конкурса Кош юлы балла. Вот так вот. Ага, давай. О, Айтуган, сәләм. сәләм, Айтуган, хәлдәр нисек? Әйбәт кенә. Айтуган, нисек мәктәп? Һағындыңмы? Мәктәптә бик тагындырды уже Нисай. Уже 6 ай уҡыған юҡ. Ярай. Инде исмаһам хәрефтәрҙе онотмағанһыңдыр. Нисәнсе классҡа бараһың? Мин 11-гә барам быйыл. О, Бергә. Да, коллега һинең. Эйе. Айтуган, һауа торошо һеҙҙә ниндәй? Һауа торошо менә ҡояшлы, пока йылы, ҡайҙалыр ҡар яуған тип ишеттем, аптырап киттем. Ярай. Өфөлә булмағандыр был ҡар. Рөстәм, яуап бир әле. Мин тышта йөрөйһөң, мин өйҙә ултырам. Юҡ, Айтуган, әле Өфөлә ҡар юҡ. Ҡар юҡ. Шулай уҡ Йылайырҙағы кеүек үк сыуаҡ, матур көн, япраҡтар ҡойола. Так. Айтуган, беҙ һиңә былай ғына шылтыратмайбыҙ, беҙ һиңә мәктәп программаһы буйынса һорауҙар бирәбеҙ. Так, мин һорау биргәс, һиңә иң ауыр һорауҙы бирәм. Ну, Рөстәм, ғәҙел булһын өсөн. Һиңә шанс бирәм, әҙерәк ҡыуып бөтөргә. Әйҙә, бына ошондай һорау. Так, берҙән һуң ниндәй һан килә? Варианты ответов. Бер, бер, ике, ике, өс, өс һәм дүрт, дүрт. Шаяртам, шаяртам. Уйлап ултырған була. Беренсе курста өйрәнер инем. Әйҙә, әйҙә, ну ундай ауыр һорауҙарҙы беҙ үтмәнек тә. Ярай. Әйҙә, һин һорау ҡуй ҙа. Мин еңеп барғас, ғәҙелерәк булһын. Так, Мин еңеп барам. Айтуган, ҡара. Ошондай һорау. Башҡорт алфавитында нисә хәреф? Башҡорт алфавитында нисә хәреф? Эйе. 33 түгелме? Юҡ. Әйҙә, варианттарҙы әйтәм. Тәүҙә. Әйҙә варианттарҙы әйтегеҙ. Бер, 34, ике, 28, өс, 42 һәм дүрт, 71. 42 тип уйлайым. Эйе, дөрөҫ, Айтуган. Ура! Ҙур рәхмәт һиңә, дөрөҫ яуап ҡайтарҙың, ысынлап. Эйеме? Һеҙҙә мәктәптә башҡорт теле дәресен үттегеҙме онлайн рәүештә? Эйе, беҙҙеке интерактивный булды. Интерактивный башҡорт. Аһа, ярай. Ҙур рәхмәт, Айтуган, миңә бына Рөстәмде тармар итергә ярҙам иткәнең өсөн. Әйҙә, һиңә уңыштар. Әйҙә, үҙеңдең әйҙәге тиҫтерҙәреңә Ниндәй кәңәштәр, бәлки? Кәңәштәр һәм теләктәреңде еткер. Конечно, теләктәр. Быйылғы йылда нисектер матур итеп йөкө бирергә инде шул күп нәмәләр күп эшләтергә инде. Белмәйем, аяҡ салынды инде ул. Бер нисек дистанционный баһалап уҡып бөтөргә инде. Эйе. Һиңә тик уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт һиңә. Аһа. Айтуған, афарин, ҙур рәхмәт. Һау бул. Пока-пока. Пока-пока. Марсель, вот у тебя в школе какая была школьная форма? О, идеально. Шучу. Знаешь, я же в деревне учился. У нас у всех пацанов школьная форма была спортивная. Ага. Ага. Даже не представляю, что... Да, нет, ну мы в основном ходили в спортивки, потому что мы очень любили физкультуру и вот спортивка. Кстати, ты знаешь, что в 2020 году Мгм. национальный стандарт школьной формы. Получается, у всех школьников будет единая школьная форма. А, национальный стандарт. Я думаю, раз Да. это национальное что-то будет, бурик, тут еля. Нет, нет. Я вот предлагаю тебе позвонить Айгуль Малике, это профессиональный имиджмейкер, Мгм. и как раз у нее спросим про Мгм. школьную форму. Вопрос задаю я, да? Вопрос, да, что? Ага, окей. Айгуль, Здравствуйте. здравствуйте. Һаумыһығыҙ. Здравствуйте. Айгуль, у нас вот такой вот вопрос. Мы знаем, что вы имиджмейкер, и вы помните свою школьную форму? Ну, вообще, свой первый класс, первый звонок, помните? Да. И в чем вы были тогда? Конечно, помню. Это был еще СССР. Представляете, как это было Да, давно? СССР. Это была стандартная школьная форма коричневого цвета. Но уже тогда, благодаря маме моей, я почувствовала какой-то креатив, потому что креатив можно было выразить только с помощью двух деталей. Как? Это воротничок, который пришивался, мог выделяться среди остальных, и фартук. Вот у меня фартук был в мелкую-мелкую сеточку. Айгуль, а вот дайте совет. Вот в этом году, в 2020-м, парням как можно разбавить свой школьный такой деловой вид? Здесь вообще существует два секрета. Первый секрет это сама форма, не в плане школьная форма, а силуэт. То есть, если, например, у вас чрезмерно длинные брюки, когда внизу несколько заломов, или чрезмерно длинные рукава, которые прям достигают косточек, да, иногда даже могут закрывать пальцы, это всегда смотрится нелепо. И вот такой маленький нюанс, когда силуэт несовершенен, вот здесь как раз вы будете смотреться не очень интересно. Второй секрет – это, безусловно, деталь. То есть тот же пиджак может заменить какой-нибудь стильный кардиган. Или же, например, вы можете использовать в образе, вот я смотрю на вас, да, вы носите очки. У вас могут быть очки из разной оправы, например, из красной оправы, из синей, из зеленой. И уже образ будет выглядеть гораздо интереснее. И ты вообще будешь крутым. Ну да, как Элвин Грей. Или же вы можете использовать разные интересные креативные галстуки, которые будут контрастны по отношению к костюму. Также вы можете использовать это какие-то разноцветные, креативные, интересные носки с рисунком. Большое спасибо. Да. Да, очень полезная информация, особенно для Рустика, который как раз таки хотел поменять очки. А теперь давайте-ка мы проверим ваши знания. Давайте. Вопрос будет по географии. У вас, кстати, по географии какая оценка была? Но дело в том, что я училась в очень специфической школе. Это была музыкальная школа при Академии искусств. И там у нас был основной упор на музыкальные дисциплины и общеобразовательные предметы. У меня все с этим очень... Вопрос. Какую форму имеет Земля? Ну, Но здесь есть свои тоже секреты. Она в музыкальной школе училась, поэтому она сейчас сказала, в форме скрипки, наверное, да? Да нет, я так не думал. Да-да-да. Давайте варианты ответов. А. Идеальный шар. Б. Идеальный диск. В. Шар, сплюснутый у полюсов. Г. Шар, вытянутый у полюсов. Вот так вот. Ой. Плюснутый. Да, Правильно! Молодец! Пятерку по географии, можете сказать, вы получили. Да. Хотим напоследок попросить, чтобы вы что-нибудь пожелали нашим школьникам, да, ученикам. Дорогие школьники, я желаю вам в первую очередь удовольствия от процесса, чтобы вы во всем видели некое приключение, чтобы вы воспринимали учебный процесс как нечто позитивное, веселое, которое обязательно положительным образом скажется на вашем будущем. Хорошие пожелания. Большое спасибо. Ҙур рәхмәт. Вам спасибо. Ага, һау булығыҙ. Пока-пока. Вот видишь, теперь я знаю, какие у меня должны быть очки. Красного цвета. Есть Именно вот такого. сплюснутые. Рөстәм, был бәйгене дауам итеүҙә мәғәнә бармы? Минеңсә, беҙгә йомғаҡ яһарға кәрәк ниндәйҙер. Әйҙә һуң. Әйҙә, минеңсә, хәҙер, әйҙә, саҡырайыҡ та, ҡайҙа беҙҙең ҡыҙыҡай һанай белгән. Беҙҙеке һанай белмәй һәм еңеүсене билдәләргә кәрәк. Бар. 6 и 4. Ты победил. Ура! 46. Да, 4, 6. Ну, Рустам, ты хорошо, достойно держался. Ну, как, тебя не подвели, ты просто новичок в этом деле, а я уже чуть-чуть одну передачу. Здесь важен опыт. Да. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, еңдем мин. Әйҙә, бүләгеңде ас. Бүләкте асырға, нисек асырға икән, прям йыртырға микән? Ага. Велосипед! Дневник! Ну а наша программа подходит к концу. Итоги получили. Ну а я желаю ученикам это успехов и, конечно же, хороших оценок. Учителям терпения, ведь мы по вам так соскучились. Был һеҙҙең өсөн Ҡыңғырау тапшырыуы булды, ҡәҙерле дуҫтар. Әйҙәгеҙ, 1 сентябрь булғас, Рөстәм, һин бит инде уҡыусы, әйҙә ҡыңғырауҙы беҙҙең мәктәпкә барған уҡыусылар өсөн бир. Әйҙә, һау булығыҙ!